Nginon dawo yam, dawo yam, dawo yam, dawo yam, oh dawo yam, yokuthanda. Nginon dawo yam, dawo yam, dawo yam, dawo yam, oh dawo yam, yokuthanda. Yokuba ixawa ngecawa zidibane. It is not about igama lecawa yakho, but it's about igama elinye, igama kaYesu. Phambi yendumiso ke uPsalm 133 verse 3. Ithi apho kukho umanyano uYehova uyimisela apho intsikelelo. Jehova uthula tshegofatso yakhe mo. Ngesi ke ithi where there is unity, God commands a blessing. Ka se khona ba ka se sotho ere mo kopano elente Jehova uthulela dikhonolofatso ka hayi mo. Mina ngicimba nisikelelekile ukuba nomhlobo wenene kule ndawo, kodwa sonke sisikelelekile ukuba lapha namhlanje. Sengone umhlobo wenene uhlololofethu uba monimparo na bohle lehlololofethu ka o rebele sebakeng sena. Manithi ke kuluvuyo ke kum ukunamkela kule nkonzo ekhethekileyo yamazwe asixhenxe. Kerekere ke thabo ho le amohela tshebeletsong ena ya mantswe a supileng. Esikhundleni emphethe ngemibuzo bezama ukukhangela okokuba ngenene uYesu unalo umtshaba. Phofu ke ukhangela abantu abaphethe ispice zokuspice inkohlakalo. Ngoba ukhona abantu amakhulu okuspice inkohlakalo. Ukhona abantu amakhulu okwenza amayeleke. Ngoba abantu bayayazi uba lo muntu uzoma kule nkundla kaPilato akanalo ijala. uYesu uthetha ngobani? Ayisithi ba olele bobani ngaphambi kokuba sithetha ngamaJoni waseRoma who physically nailed uYesu phezu komnqamlezo. Sithetha nge-Jewish leaders ababesithi ngalamini makonkozayo ngegama lenkosi, ngalamini bajika esithi nqabetsho makabethelelwe ngoba umuntu uyajika uthetha lento namhlanje umsuthetha yena. uYesu wathi kuye, inene ndithi kuwe
namhlanje uyakuba nam eparadisi. Silapha kule Pasika sinemithwalo ngemithwalo, silapha kule Pasika abanye kuthi indlela isemnyama. Awuthixo yini ingozi, abanye kule Pasika uphela ithemba, kodwa sithi bana nale vesi ethi namhlanje ndiyaba nawe eparadisi. Onamazwi athi mfazi nanko unyana, nyana nanko unyoko. Mutani bazalwane, asiqali ukumva uYesu Kristu esithi xa ethetha nomamakhe athi mfazi. athi umbhali xa ebhala ngoMarko xa emzoba uYesu umzoba njengoThixo, kodwa emzoba kakhulu into yobana ungumntu noThixo sithetha ngayo. Athi xa ebhala uMarko njengoba ebhala kule ncwadi yakhe usebenzisa rhamente engcwele kaThixo le nto kuthiwa ziikoma ezininzi, awugqiba sebenzise ii-full stops ezimbalwa. Linde mphulaphuli ndizakucacisela uba ndithetha uthini. Usebenzisa iikoma ezininzi xa ebalisa ibali likaYesu, awugqiba asebenzise ii-full stops ezimbalwa. Uzawuthi umntu ofundileyo akuxelele into yobana umsebenzi wekoma kungento yobana uthi apha komntu ufundayo asipheli le ndawo esisivakalisa, siyaqhubeka. Kodwa xa ubeka isingqi le nto kuthiwa yi-full stop, uthi kule mntu ufundayo iphela kule ndawo yesentensi. Ndingathetha ngabantu omhlobo wanene ndithi xa ubalisa ibali ngomntu faka ikoma, ayipheli. Andiyazi ke kwethu into yoba zeziphi izinto ezazalisekayo, kodwa umbhali esixelele into yoba emveni koba zizalisekile zonke izinto wenguYesu wathi ndinganiwe. Umsebenzi Yesu awuthunyiweyo uwugqibile, awuzalisi. Uthi ngoku ndinganiwe, mini ufuna ukuyela kuyise, ngoba zonke izinto ebemthumeza uYesu zizalisekile nezibhalo zazaliseka. Uninzi lwabantu selumkile ngokushiyeka abantu abanento abadibanisayo noYesu, ngoba bakhona abantu abanoqhagamshelwa, abanale nto kuthiwa xa ithetha kuthiwe bane-connection noYesu. Wathi bawo ndiunikela ezandleni zakho umoya wakho. Meitsehare o tla kwano ke ile ke kgotsofala ha nka ka re o tlo busetsa ba babedi, ke ile ka re ke tshebedisano mmoho eo ba mamedi ba rona ba tlamehileng ba e tsebe.